Syalom, horas ma hubanta haganupan. Selamat datang ma hubanta haganupan, kuria ni Tuhan na adong i GKPS Resort Kalimantan Timur on. Bani ibadah KPI, Kebaktian Penyegaran Iman, dengan mengusung tema Margogoh Ma, terambil dari 1 Korintus 15 ayat 58. Dan subtema, ibagas Injil, hita marsitungkolan, hita marsipatoguhan, hita marparsidiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Sihol hanami menyapa hita kuria ni Tuhan na adong i GKPS Resort Kalimantan Timur on. Horas humbani nasiam kuria GKPS Balikpapan. Horas. Horas ma hubani nasiam kuria GKPS Samarinda. Horas. Horas ma hubani nasiam kuria persiapan GKPS Marturia Modang. Horas. Horas. Horas ma nasiam kuria Pos PI GKPS Grogot. Horas. Horas. Horas ma homa hubani Bapa Eparusta, Bapa Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba. Sebelum ibuka hita ibadahta bani KPI borngin on, ibere hanami panorang humbani pengurus Resort Kalimantan Timur, Majelis Jemaat GKPS Balikpapan, pakon na mewakili panitia, na laho mambere kata sambutan. Jot ma hita. Ya, horas, selamat borngin ma hubani hita haganupan. Ya, jadi tarpuji ma Tuhan bani parjumpahanta ibagas borngin on. Hassi pe lang boi hita pajumpah bohi secara langsung tatap muka, tapi ya boi do hita mandihuti ibadah KPI on, ibadah penguatan hubani hita kuria saresort Kalimantan Timur marhiteihon ni Zoom virtual. Ya, jadi horas ma homa ni hubani Bapak Ephorus. Ya, tarima kasih. Horas, horas. Ya, tarima kasih, Pa. Domma ibere Ham panorang ni Ham laho mangidangi hanami. Mungkin bahat tumang do kegiatan ni Ham bani sadari on. Tapi sirsir do tong Ham mangidangi hanami kurianta na adong i Resort Kalimantan Timur on. Salam sehat ma hubani Ham pakon ni keluarga i Siantar. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Amin. Ya. Jadi, bagas borngin on, domu hubani na isepakati hita panitia olop-olop Resort Kalimantan Timur, iadongkon hita do ibadah penguatan, kebaktian penyegaran iman hubani hita kuria saresort Kalimantan Timur on. Domu ma ai, halani tangkas do torang ibotoh hita, ibagas na sataun na dob salpu das hubani taun on, tarlobih 2 bulan sebelum on, ija kuria saresort Kalimantan Timur, ibagas mandompakkon pergumulan perjuangan na borat, laho manlopusi, ia, pandemi COVID-19 on. Jadi, tangkas ibotoh hita, i kuria GKPS Balikpapan hurang lobih 40 halak ma na terkonfirmasi pandemi COVID-19. Janah GKPS Samarinda pe hurang lobih 20 halak homa na terkonfirmasi pandemi COVID-19. Sonai homa ni na i persiapan Marturia Modang pe adong do sahalak na terkonfirmasi, sonai homa ni na i Grogot adong dua halak. Jadi bagas ai rangjahon hita riap, ase domma ilopusi hita haganupan ibagas mangajamkon Tuhan, tapi lape salosei pandemi COVID-19 on. Ase riap margogoh hita haganupan kuria saresort Kalimantan Timur on, on ma sihol ni uhurta haganupan, ase semakin margogoh, semakin semangat hita, marhiteihon na ibekali oleh Bapa Ephorus-ta na mambere panorangni laho manguatkon hita ibagas borngin on, ase lambin semangat ma tongon hita haganup. On ma hanami haganupan, kuria na saresort Kalimantan Timur, anggo i Balikpapan, hanami sipartugas do i gereja, halani pembatasan dope panorang on, anggo kuria mandihuti lewat Zoom do haganupan. Sonai homa ni Samarinda, boi do riap sidea i gereja bani panorang on, janah sebagian homa adong do na mandihuti lewat Zoom. Sonai homa ni age kuria na i Marturia Modang pe, sidea boi do pajumpah riap i gareja, sonai age kuria Pos PI Tanah Grogot pe riap do sidea i gareja bani panorang on. Janah tugah-tugah nami hubani Bapa Ephorus, sonon ma keadaan nami, kuria GKPS Balikpapan hurang lobih 78 KK, GKPS Samarinda 35 KK, janah persiapan marturia modang adong 8 KK, janah Pos PI Tanah Grogot 13 KK. Ya, ai ma tugah-tugah nami bani panorang on, ase riap ma hita ibagas gok malas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon Tuhan, jambin margogoh ma tongon hita ibagas mandompakkon situasi na masa i tongah-tongahta haganupan. Tarima kasih ma. Terpujilah Tuhan Allah yang baik buat segala kasih dan penyertaan-Nya dalam kehidupan kita. Kami percaya hari lepas hari yang kita jalani ini, itu semua hanya karena kebaikan Tuhan. Ada amin, Bapa Inang? Amin. Kita bersyukur pada malam hari ini kita boleh menyambut olob-olob lewat ibadah penguatan ini, meskipun masih dalam keadaan kondisi pandemi COVID-19 yang masih membuat kita khawatir. Tapi kita mau nyatakan kepada Tuhan, kita mau saksikan, kita akan dikuatkan untuk menghadapi dampaknya dari pandemi COVID-19, karena kita yakin dan percaya Tuhan kita yang akan turun tangan dan bekerja menguatkan kita. Bapa Inang na maposo dan sekolah minggu, 118 tahun sudah Injil memberi dampak di tengah tanah Simalungun dan kepada orang-orang yang marahap Simalungun. Dan luar biasanya, kekuatan Injil itu menyebar hingga ke Pulau Kalimantan Timur ini, di tempat kita berpijak saat ini. Di Balikpapan, Samarinda, Modang, dan juga di Tanah Grogot. Mari kita bersyukur dan memohon kekuatan kepada Tuhan untuk Injil itu tetap hidup di dalam diri kita. Oleh karena itu, kuria ni Tuhanta, mari kita nyatakan ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan dengan menaikkan pujian, Puji Hita ma Tuhanta Naibatanta. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Hatahon hita, Puji Hita ma Tuhanta Naibatanta. Puji hita ma Tuhanta Naibatanta. Amen, haleluya. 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 Dodingkon amen, haleluya. Dodingkon amen, haleluya. Dodingkon amen, haleluya. Amen, haleluya. Puji hita ma Tuhanta da Bapa. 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 Amen, haleluya. Dodingkon amen, haleluya. Dodingkon amen, haleluya. Dodingkon amen, haleluya. Amen, haleluya. Puji hita. dodingkon. Amen, haleluya. Puji hita ma Tuhanta da ale. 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 Amen, haleluya. Dodingkon, amen, haleluya. Dodingkon, amen, haleluya. Dodingkon, amen, haleluya. Amen, haleluya. Dodingkon, amen, haleluya. Dodingkon, amen, haleluya. Dodingkon, amen, haleluya. Amen, haleluya. Tarpuji ma Tuhan. Kami persilahkan jemaat untuk duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, pada saat ini Tuhan tetap setia memanggil kita untuk menerima anugerah keselamatan yang daripada-Nya. Mari kita siapkan diri kita untuk memenuhi panggilan Tuhan lewat pujian, Idilo Tuhan Naibatata. Idilo Tuhan Naibatata haganup kuria-Ni in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Idilo Tuhan Naibatata haganup kuria-Ni in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus. Tangihon ma, tangihon ma dilo-dilo-Ni. Tangihon ma dilo-dilo-Ni, pateleng ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dob-Ni, bai ujung Sai jalo ma ganup hata-Ni, sai buhai ham ma uhurmu. Sai jalo ma ganup hata-Ni, sai buhai ham ma uhurmu. Sonai homa ge sinondang-Ni, in ma baen gabe sulu. Tangihon ma, tangihon ma dilo-dilo-Ni. Tangihon ma dilo-dilo-Ni, pateleng ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dob-Ni, bai ujung ni Tangihon ma dilo-dilo-Ni, pateleng ham ma pinggolmu. Tangihon ma dilo-dilo-Ni, pateleng ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dob-Ni, bai Ulang manosal holi dob-Ni, bai ujung ni panorangmu. Ulang manosal holi dob-Ni, bai ujung ni panorangmu. Kuria ni Tuhanta, sihol pukahonta ma ibadah kebaktian penyegaran imanta. Mari jemaat Tuhan mengambil sikap berdoa. Kita persiapkan hati dan pikiran kita untuk datang ke hadirat Tuhan. Terpuji nama-Nya. Kita berdoa secara pribadi, mengucap syukur untuk segala kebaikan Tuhan sepanjang kehidupan kita. Doa kita, GKPS tetap untuk kemuliaan Tuhan. Oh Tuhan, dengarkanlah permohonan kami, Tuhan. Mari Bapa Inang na maposo dan sekolah minggu, katakan dengan penuh kerendahan hati, "Pujilah Tuhan, hai jiwaku." Pujilah Tuhan Sang Raja. Pujilah Tuhan Sang Raja. Pujilah nama-Nya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah Tuhan Sang Raja. Puji ma Tuhan Naibata. Katakan dengan iman percaya kita. Mari kita angkat tangan kita. Puji ma Tuhan. Mari kita puji dan sembah Dia. Mari jemaat, kita akan menyanyikan lagu ini dengan penuh hikmat. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan Naibata. Mari jemaat Tuhan, katakan puji ma Tuhan Naibata dengan suara yang lembut. Rasakan kehadiran Tuhan menghampiri masing-masing kita. Puji ma Tuhan Naibata dengan lembut. Puji ma Tuhan. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan. Puji ma Sekali lagi, katakan puji ma Tuhan dengan suara yang keras. Puji ma Tuhan. Katakan sekeras-kerasnya, puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan Naibata. Lebih keras lagi, saudaraku, puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan. Lebih keras lagi. Naibata. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan. Puji ma Tuhan. Katakan sekali lagi, puji ma Tuhan Naibata dengan suara yang lembut. Dengan suara yang lembut, saudara, katakan puji ma Tuhan Naibata. Mari rasakan hadirat Tuhan menghampiri kita. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan, puji ma Tuhan, puji ma Tuhan Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia. Tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Humbani hasosakanku do ahu dilo-dilo bani Jahowa. Itangihon Jahowa do ahu, anjaha ipalumbang. Hupuji ma Ham, halani ibalosi Ham do ahu, anjaha Ham do gabe haluahon bangku. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan, puji ma Tuhan, puji ma Tuhan Naibata. Puji nasiam ma goran ni Jahowa, humbani sonari-nari ronsi sadokah ni dokahni. Puji ma Tuhan. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan Naibata. Puji ma Tuhan, puji ma Tuhan, puji ma Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur. Bani panorang on, roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami do, Ham do harorohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami roh marsombah. Ham do na mangojur uhurnami, mambahen boi hanami martumpu mangadongkon ibadah penguatan hubani hanami haganupan kuriaMu ibagas borngin on. Pajumpah bohi hanami kuriaMu na saresort Kalimantan Timur on, laho mamuji pakon pasangapkon Ham, kuriaMu na hun GKPS Balikpapan, na hun GKPS Samarinda, hun GKPS Persiapan Marturia Modang, pakon Pos PI Tanah Grogot, marhitei Zoom virtual, riap pakon Bapa Ephorusnami. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoranMu. Halani ai, sai maidop ma uhurMu hubennami. Urupi Ham ma hanami, Tuhan, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Jemaat yang dikasihi Tuhan, bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita, datanglah ke hadirat-Nya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhan Allah, Dialah yang menjadikan kita dan punya Dialah kita, umat-Nya dan kawan domba gembala-Nya. Masuklah melalui pintu gerbang-Nya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelataran-Nya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepada-Nya dan pujilah nama-Nya. Halani ai, kuria ni Tuhanta, dodingkon bai paratas hamuliaonni. Puji ma Naibata. Nabatanta bani ianan na pansing in, bai paratas hamuliaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goran-Ni, halani pambahenan in ampakon hagogohon in. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahatta ma tarompet, ge arba pe, irandu pakon gondang usapi pe, irik homa sarune, ge sordam pe, sonai ampakon ogung marolom pe. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma. Sombah ma, marhiteihon ni doding na lurlur iji. Puji ma Naibatanta sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap hita goran-Ni. Pasangap ma goran-Ni, ale ganup na marhosah in, ningon rup ma mamuji ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Pahatah hita ma tarompet, ge arba pe. Pahatah ma tarompet, ge arba pe, irandu pakon gondang usapi pe, irik homa sarune, ge sordam pe, sonai ampakon ogung marolom pe. Puji ma, puji ma. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah hita. Sombah ma, marhiteihon ni inggou na lurlur iji. Puji ma, puji ma. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah hita. Sombah ma, marhiteihon ni inggou na lurlur iji. Kuria ni Tuhanta, sonari sihol ma hita na mansopotkan dosanta humbani Tuhan. Halani ai, pasirsir hita ma dirinta, janah sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan. Tonduymu ma na marsora bai uhurhon. mabayu, holong-Mu ma na marsongi goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham, Tuhan, bere uhur na bayu. Mari jemaat yang dikasihi Tuhan, kita angkat pujian ini kembali dari awal dengan penuh penyembahan dan berserah kepada Tuhan. I lobei-Mu, Tuhan. I lobei-Mu, Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu, Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabak, panlangkah, parsahap ge parlaho, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu. Tonduy-Mu ma na marsora bayu uhurhon, mangajari mamodai au. Paubah, paubah Ham, Tuhan, bere uhur na bayu. Holong-Mu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham, Tuhan, bere Hatahon hita, Tonduy-Mu ma na marsora bayu uhurhon. Paubah, paubah Ham, Tuhan, bere uhur na bayu. Paubah, paubah Ham, Tuhan, bere uhur na bayu. Kuria ni Tuhanta, sonari tangar hita ma persembahan pujian han GKPS Samarinda. Ya, diatei tupa ma hatahonon nami hubani nasiam, kuria GKPS Samarinda. Sonari tangar hita ma persembahan pujian humbani GKPS Persiapan PI Tanah Grogot. Holong Ham ma, o Tuhan, haganup kuriamu, na dob loja manaksihon goranmu. Pargogohi Ham homa haganup jabolonmu, manaburhon boni harajaonmu. Roh Ham Tuhan, bastu ma Ham, ai borat tumang do sibobanon nami on, laho pajonamkon horja on. Pitah kuasamu do hakundalan na sintong, ase boi marsaksi hanai on. Sai marabur do tongtong iluh-iluh nami on, mamingkirhon haganup na masa i. Gogoh nami seng adong laho patorsahonon, ningon Ham hasoman nami tongijin. Roh Ham Tuhan, bastu ma Ham, ai borat tumang do sibobanon nami on, laho pajonamkon hatamu. Pitah kuasamu do hatundalan na sintong, ase boi marwilan goranmu. Kuria ni Tuhanta, diatei tupa hatahonon nami hubani Pos PI GKPS Tanah Grogot. Kuria ni Tuhanta, kita menyadari dan kita merasakan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita sampai saat ini. Kita menyadari bahwa Tuhan mengenal kita jauh sebelum kita dilahirkan. Mari, jemaat yang dikasihi Tuhan, kita menyambut firman Tuhan yang akan dibawakan oleh Bapak Ephorus kita, Bapak Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, dengan menaikkan pujian Pribadi yang Mengenal Hatiku. Seperti rusa yang haus gersang menanti datangnya hujan. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitupun jiwaku, Tuhan. Begitupun jiwaku. Katakan, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu. Dan bawaku, Tuhan. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya. Mari jemaat Tuhan, angkat pujian ini sekali lagi dengan penuh penyerahan kepada Tuhan. Mari nyatakan dalam hatimu, kita memerlukan Tuhan. Kita tidak bisa hidup tanpa Tuhan. Hatiku tak tahan menunggu. Katakan pada Tuhan, I need the Lord. Aku butuh Engkau, Tuhan. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitupun jiwa. Katakan dengan keras, saudaraku, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi Katakan bahwa aku, Tuhan, untuk lebih dekat lagi padamu. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya. Mari jemaat Tuhan, katakan lebih kuat lagi, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, oh Tuhan. Bawaku, bawaku, Tuhan, untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya. Katakan, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu, Tuhan. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Manrogop do hanami i lobei-Mu Tuhan panorang on. Martarima kasih bani haganupan dear langit. itogu-togu Ham, iramotkon janah ipasu-pasu Ham, iparmahani Ham goluh nami, goluh ni haganup kuria-Mu na hinophop-Mu ale Tuhan. Iahapkon hanami do hinan banggal ni holong-Mu tongtong ibagas hadirion nami. Sihol hanami manggoluh ibagas Ham, age ibagas borngin on. Sihol hanami manjaloon hata-Mu, na gabe bohal nami, na gabe gogoh bennami. Halani ai sorapkon Ham ma Tonduy-Mu hubennami, na mangajari hanami laho mangarusi hata-Mu, mangarusi sura-sura-Mu, manggoluh ibagas haganupan sura-sura-Mu ale Tuhan. Janah marringgas ni uhur hanami laho mangauhon, mangkagoluhkon sonai age mangambilankon hata-Mu. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Shalom, janah horas ma hubani nasiam na hinaholongan, kuria ni Tuhanta na adong i GKPS Saresort Kalimantan Timur. Sise hanami nasiam kuria na adong i GKPS Balikpapan, kuria GKPS Samarinda, Shalom. Sonai age GKPS Persiapan Marturia Modong. Sonai age nasiam na i Pos PI Tanoh Grogot. Ibagas borngin on marhasadaon hita manjalohon hata ni Naibata na gabe panotap banta, ibagas na mandompakkon bage-bage tantangan pergumulan, tarlobih hinorhon ni COVID-19. Janah ibagas panorang on secara khusus hita marmalas ni uhur bani na rup hita mangolobkon, na dob 118 tahun Ambilan Na Madear das i Simalungun. Bapa inang hita haganupan, age isampur-sampur hanami marbahasa halani ididah hanami nongkan bahat pemuda. Jadi age firman yang akan kami sampaikan, kami kutip dalam bahasa Indonesia. Jadi ada dua bahagian, adong dua bahagian hata ni Naibata na sihol padason hu tongah-tongahta ibagas borngin. Na parlobei sahali ai ma humbani Psalmen, Mazmur 62 ayat yang pertama hingga ayat yang ketiga. Untuk pemimpin biduan menurut Yedutun Mazmur Daud. Nini, hanya dekat Allah saja aku tenang, daripada-Nyalah keselamatan. Hanya Dialah gunung batuku dan keselamatan, kota bentengku. Aku tidak akan goyah. Hita haganupan, ai ma malas ni uhur ni siparpsalmen. Dia tidak ragu bahwa hanya dekat Allah saja aku tenang. Na laho patugahkon bani bahwa dia tidak menjadi tawar hati. Dia tidak menjadi ragu dan sangsi. Lang mardua-dua nan uhurni. Kata hanya laho patugahkon, lang adong na legan. Hanya dekat Allah saja aku tenang. Hita haganupan. Secara khusus hubani nasiam kuria na hinaholongan, na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tangga na ipadas panditanta tentang rencana ai ma parjumpahanta ibagas borngin on, isobut do sonaha pangkorhon ni COVID-19 on begitu mengganggu, begitu mengkhawatirkan, dan mungkin mengancam iahapkon hita i tongah-tongah ni parsaoran, i tongah-tongah ni pargoluhonta. Jadi piga-piga keluarga, piga-piga humbani pagori ni kuria in mengalami maningon menderita hinorhon ni COVID-19 on. Janah mungkin lang na botoh sonaha parbagas ni on iahapkon hita, baik secara psikologi, baik secara ekonomi, baik secara age hasadaon i tongah-tongah ni kuria, bage tumang pangkorhonni. Na mambahen begitu banyak keresahan tercipta ai bagas uhur ronsi pikiran. Atap mungkin adong homa hita na magouan hinaholongan, atap na dohor pakon na do, atap na sanggah rap pakon hita, atap na keluargata, karena mungkin adong Sumatera. Na itangar hita memang terkena Covid, janah maningon sonai ma. Lang boi hita rup, lang boi hita mangidah. Lang boi hita songon na normal manjumpang pakon sidea. Bapa Inang, hal-hal sisonon ikut membuat hati menjadi resah, pikiran menjadi terganggu, sipata on menjadi tekanan yang luar biasa homa i tongah-tongah ni age parguluan. Jadi sonari do hanami merasa bersyukur karena kami pernah mengalami juga penyintas Covid do hanami. Na domma niahapkon sonaha pangkorhon ni Covid on sungguh luar biasa. Ini antara pergumulan antara hidup dan mati. Janah ijai hatahonon boi berbagai pengalaman mungkin. Halani lang dos hita ibagas na mengalami pakon na mandompakkon Covid. Tapi sobutonta ma bahwa tidak ada orang yang suka untuk menderita. Lang iharosuhkon hita jumpah sitaronon, paruntolon. Tapi memang sonai ma na ijumpahkon hita i tongah-tongah ni dunia on. Kita tidak bisa mengatur semuanya sesuai dengan kehendak kita, kemauan kita. Terjadi Covid on i luar perkiraan dan i luar keinginan ni haganupan bangsa-bangsa na adong i tanoh on. Alani ai, ini menjadi sesuatu yang menggemparkan, membuat kehebohan tersendiri di tongah-tongah ni dunia on. Janah lang adong boi hatahonon institusi bahkan negara yang siap untuk menghadapi Covid. Domma ididah hita ai. Bahkan negara maju sekali, Inggris, Amerika, Australia, semuanya begitu terguncang dengan keadaan ini. Ekonomi menjadi anjlok. Hatahonon begitu banyak penderitaan, kesusahan yang terjadi. Janah sonai do mungkin age pangahapta, terlebih hubani nasiam kuria ni Tuhanta na adong i Kalimantan Timur. Alani sebagian keluargata mungkin ada di Sumatera, ada di Jawa, adong terpisah humbanta, sehingga sanggah na marsitaronon hita, sanggah na idompakkon hita na masa ai, boi gabe daoh pikiran. Pori songon hata sapari, songon na magoan tonduy hita. Seperti kehilangan kita, seperti semakin sesak pangahap ibagas na manjumpahkon na masa. Tapi lanjar sonai do homa na isaksihon si parpsalmen ibagas hadirionni. Ibagas tantangan pergumulan na idompakkonni, hatahonon bukan perkara yang mudah. Halani itu menyangkut tentang antara hidup dan matinya. Sorang dibotoh hita sonaha pergumulan ni ai ma Raja Daud ibagas pargoluhanni. Tapi lanjar ididah janah ibotoh, janah isaksihon dan menjadi sebuah ketetapan bani bahwa hanya dekat Allah saja aku tenang. Domma mardalan ia hujai hujon. Domma ididah, domma idompakkon hujai hujon. Domma ijumpahkon bage bangsa-bangsa, domma ijumpahkon beragam suku bangsa na sangap-sangap yang berkuasa. Domma itonggor homa ai ma hajagiahon ni na tarbarita, ai ma age jolma na adong i lobei ni, na adong i sekitar ni. Tapi das do ia bani kesimpulan, hanya dekat Allah saja aku tenang. Hita haganup. On ma sada na mungkin porlu homa age banta irenungkon hita ibagas pardalanan ni goluhta, bahwa memang hanya dekat Allah saja. Rup pakon Tuhan do margogoh hita. Rup pakon Tuhan do jumpah hita na madear. Rup pakon Tuhan do bansah hita humbani bage-bage pergumulan. Marhiteihon ni Tuhan do na mampargogoi hita, na mangkasomani hita, na mambere torang ni uhur, pikiran ronsi sagala na porlu banta ibagas pargoluhanta on, mambahen gok damei, mambahen suang gogohta, mambahen suang age semangatta, haporsayaonta ibagas na mandompakkon bage-bage na masa. Bahkan nini, hanya Dialah gunung batu keselamatanku, kota benteng, janah nini, aku tidak akan goyah. Lang anjai na bungbang janah sangsi ia huban pargoluhan na mungkin lang ibagas harosuh ni kondisi na idompakkon ibagas goluh. Hita haganupan, age iboban hanami hita untuk memikirhon sada perenungan tentang sebuah kisah. Na mungkin domma ongga itangar hita homa, mungkin na ulakkon use memberitahon tentang bagaimana orang mencari damai di tongah-tongah ni pargoluhon di dunia on. On berita pasal seorang raja na mamindahi damai. Hassi pe ia seorang raja perkasa, janah gok bani do hagogohon i harajaonni, tapi dia merasa tidak aman, tidak damai, ada kerisauan ibagas goluh. Dob ni idilo ma halak na laho patugahkon. Coba terangkan dulu, patugah lobei, aha do damai ai. Jadi roh ma sahalak na patugahkon, mencoba untuk melukiskan. Disengaja do memang ia laho mandilo tolu pelukis ibagas na laho mengilustrasikan. Boi ma jumpah tongon damai ai ibagas diri. Roh ma pelukis na parlobei. Igambarhon ma ai ma suasana damai songon adong rumah na tenang, adong manuk-manuk manungkol bani hayu, janah adong homa bah mardalan jenges tumang. Akhirna lang adong tantangan ijai. Jadi nini on ma damai ai. Janah ibagas na manjalohon hasil ni pelukis na parlobei on, malas uhur ni raja ai, janah ididah ma tongon hajengeson ni lukisan ai. Tapi mintor adong do homa na paduahon use, na menggambar gunung dengan keasriannya, janah ibani i dolok ai, ibani ai ma awan-awan na jenges, langit yang membiru, ijai ma homa adong juma sabah na jenges tumang, janah taridah ma keasrian ni antara gambaran ni alam. Anggo nongkan lebih mengarah kepada sungai yang damai, jadi ijon igambarhon tentang suasana na i huta ma tongon. Na lang adong tantangan idahon. Songon dolok ai na ratah, sonai ma larlar age juma na adong dohor ni dolok ai. Janah ipadas ma ai hubani raja, ihatahon, on ma na damai. Jadi ipikir-pikirhon raja ai ma, anggo na dua on do na adong do haganupan on. Na isobut ibani age pelukis ai, na urah do ai jumpah ibani harajaon. Songon na lang puas dope ibagas uhurni, gabe ipasukkon ma use hubani pelukis na patoluhon. Jadi pelukis na patoluhon on menggambarkan suasana damai itu secara sedikit agak berantakan. Mase berantakan? Halani na igambarni ai ma gelombang na marhaba-haba. Jadi ombak yang besar, tapi i antara ni bah ai adong ma ijai batu. Janah i antara batu ai adong i huling-kulit ni batu ai, adong sada ruangan, na ijai adong sada manuk-manuk na marasar ijai, janah sanggah martolor atap mangodomkon ijai. Gabe nini ma hubani raja, on ma damai ai. Jadi mangidah on, dokah ma marpikir raja on. Laho mamikirhon, berefleksi sonaha do tongon mangidah damai ai. Bapa inang hita haganupan, aha na sinobut marhitehon ni gambaran on, laho patugahkon sonaha hita age ibagas pargoluhonta i tongah-tongah ni dunia. Sipata damai ai lang jumpah marhitehon ni gambaran suasana na idahon songon na damai. Halani dunia ini songon na sinobutta nongkan, lang saguru hubanta, lang boi iator hita lang adong logou, lang boi iator hita lang adong gilumbang i laut, lang boi itontuhon hita sonaha parhaba-haba ni ai ma logou na roh ibagas na manimpa age pargoluhon ni na i dunia on. Karena lang adong halak na manyangka maningon tarjadi ma COVID-19 on na mengguncang haganupan pargoluhon ni hita na berdampak ma hubani kuriata i GKPS. Lang pitah hubani nasiam, kuria GKPS na adong i Resort Kalimantan Timur, nasiam na adong i Balikpapan, nasiam na adong i Samarinda, age bani persiapan marturia Modong, sonai age pos PI Tanah Grogot, lang pitah nasiam na mangahap. Tapi haganupan do kuriata GKPS. Haganupan gereja-gereja na adong i dunia on, lang pitah Indonesia, i dunia on mangahap. Halani ai hita haganupan, ibagas situasi sisonon on justru hita mambobai ibagas pardalanan ni age haporsayaon. Na ipestahon hita, na ihamalaskon hita tongon, 118 tahun ma Ambilan Na Madear ondos hubanta i GKPS, i Simalungun. Ase aha na sisolsobuton marhitehon ni on, bahasa tongon, age pe sonaha parhaba-haba ni dunia on, tapi anggo holong ampa idop ni uhur ni Naibata seng marna roh tap ai. Janah on do hata ambilan na sihol jaloonta homa age ibagas borngin on, bani Tangis-tangis, Ratapan 3 ayat 22 hingga ayat 25, age ibasahon hanami sebagian hujai, nini sonon. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Tak habis-habisnya rahmat-Nya. Selalu baru tiap pagi. Besar kesetiaan-Mu. Kesetiaan Tuhan itu besar. Tuhan adalah bagian, kata jiwaku. Oleh sebab itu aku berharap kepada-Nya. Tuhan adalah baik bagi orang yang berharap kepada-Nya, bagi jiwa yang mencari Dia. Tongon ma sonai. Bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang sungguh-sungguh baik. Janah lang iraguhon hita. Lang halani Covid gabe marubah Tuhan ai. Gabe Tuhan yang kejam dan keji, lang. Lang halani Covid na masa i tongah-tongah ni pargoluhonta, gabe itadingkon Tuhan hita, lang. Lang halani Covid gabe sirang hita humbani holong ampa idop ni uhur ni Tuhan, lang. Tapi kasih Tuhan itu senantiasa berbicara, senantiasa berkarya, ipatalar do ai i tongah-tongah ni age haganup pargoluhon. Ibagas ai do hita sebetulni mangidah habanggalon ni Naibata na luar biasa. Age ibagas na manramotkon kuria, kuria hinaholonganni, hita GKPS. Bani piga-piga pertemuan pakon kuria na mengalami Covid, Bapa Inang, bahkan sidea na magouan hinaholonganni hinorhon ni Covid-19. Buei tumang ambilan na boi ilukiskon, ituliskon sebetulni, icatatkon, na gabe hasaksian pasal habanggalon ni Naibata age tongah-tongah ni kuria. Janah marhiteihon ni na masa on do homa ididah hita sonaha kuria in lambin tarpasu-pasu ibagas hasadaon, na marsitungkolan, na marsiurupan, janah lambin tangkas ma holong na humbani Tuhan in ipaahapkon kuria in bani haganup pagori ni kuria, secara khusus na terdampar atau na terdampak Covid-19. Bani piga-piga ianan gabe hasaksian do ai bahasa tangan Tuhan bekerja melalui gereja, melalui orang-orang percaya i tongah-tongah ni pargoluhon. Tangan Tuhan, holong na humbani Tuhan itu tongon lang marnarotap. Ibagas keyakinan sisonai ai ma hita mandompakkon na masa on. Ulang gabe ibagas keputusasahan hita. Ase ulang gabe tonjan lalap pangahapta, kuria das adong na magouan hinaholonganni hinorhon ni Covid-19 on, janganlah kiranya itu membuat hati kita menjadi hambar. Janganlah kiranya membuat iman kita menjadi goyah. Janganlah kita menjadi sangsi dan tawar hati bani habanggalon holong ampa idop ni uhur ni Tuhan. Hubani haganupan kuria yang mungkin juga saat ini sedang bergumul dengan Covid-19, ase marpangarapan ma hita tongtong bahwa kuasa Tuhan itu sungguh luar biasa. Margogoh do Ia laho mambere gogoh hubanta, na pamalumkon hita, na pabayuhon gogohta, age ronsi haporsayaonta, ase ibagas na mandompakkon haganupan na masa on. Ibagas na marhagogohon na humbani Tuhan ma hita. Haporsayaonta gara, marsora, lambin marbanggal hita ibagas haporsayaon na sintong. Haporsayaonta gara, janah marsora ai, janah das ai, ibagas haganupan age hasadaon i tongah-tongah ni kuria. Tapi pasu-pasu ma i tongah-tongah ni kuria. Halani ai age hubani nasiam na dob mangahapkon hinabanggal ni holong ampa idop ni uhur ni Tuhan, pangurupion ni Tuhan. Sadokah na mengalami Covid, janah sonari nasiam domma malum, sonari nasiam domma mulak margogoh use, baritahon nasiam ma habanggalon ni Tuhan tentang pertolongan, anugerah dan kasih setia Tuhan. Ase lambin tarbarita ma tongon habanggalon, holong ampa idop ni uhur ni Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhon. Bapa inang hita haganupan, halani bani panorang on do homa panorang ni hita ibagas na sharing, paima iujungi hita ambilan on, age na bere panorang hubanta, hubani kuria, das adong hita yang ingin berbagi pengalaman, das adong hita homa na sihol ai ma patugahkon sonaha pengalaman na idompakkon hita dalam menghadapi COVID-19, sadokah masa-masa COVID on, das adong pengalaman-pengalaman, hasaksian-hasaksian na ianggap hita porlu ai patugahonta, na gabe pasu-pasu, lang hita hubamu, tapi gabe pasu-pasu bani haganup kuria, ibere hanami ma panorang hubanta, ase nasiam ma manontuhon sonaha, ai ma boi berkomunikasi domu hubani panorang na adong banta. Age ipungkahkon hita, atap na mungkin boi santabi, adong na boi mangurupi hita ibagas na mambere panorang hubani piga-piga hasoman na sihol marsahap. Ipaondos hanami hubanta. Ya, dear Pak, terima kasih. Jadi hubani hita, das ma panorang ni, panorang on hita laho sharing, bersaksi pasal sonaha hita mandompakkon pandemi COVID-19 on, sonai homa ni baik perekonomianta, keluargata, pokon haganup pergumulanta. Ase ibagion hanami panorang on parlobei holi humbani Pos PI Tanah Grogot, ase parkuria ma baen hita, dob ai holi persiapan marturia modang, dob ai holi Samarinda, baru ma parpudi holi Balikpapan. Domu hubani panorang ase pangarapan nami, nang pala marganjang-ganjang ra hita, poin-poin penting tumang na ipadas hita, domu hubani panorangta. Harapan nami memang, halani maksimalhon hita do ibadahta on 3 jam, ya, 15 menit ma per kuria ibaen hita. Ase parlobei, ase paningkat panorang, iondoskon hanami ma hubani kuria Pos PI Tanah Grogot. Dear, dear. Horas ma hubanta haganupan. Horas, horas inang. Na hinormat Bapa Ephorus, Bapa Pandita, Inang Pendeta, Bapa Vikar nami na dong i Kalimantan Timur, pakon haganup majelis jemaat ampa huria sa-GKPS Kalimantan Timur. Puji Tuhan, sadari on jenges do cuaca i Tanah Grogot, Bapa Ephorus. Puji Tuhan, puji Tuhan. Domma piga ari hanami i Tanah Grogot on, udan do layur sadari. Hape bani acara sadari on, malas uhur puji Tuhan, jenges ari. Jadi, tarima kasih ma bani Tuhan. Bapa Ephorus na hinormat, na laho ipadaskon nami hubamu, boi do itonggor ham, ija do hanami on marianan sonari on. Hanami Pos PI Tanah Grogot, Bapa Ephorus, satahun ma hanami mulai mamungkah marminggu i Tanah Grogot. Imulai ma September tahun lalu, on ma das ma on homa September. Jadi satahun ma Bapa Ephorus. Jadi anggo itonggor ham hanami on lape i gareja, Bapa. Hanami i garasi ni jemaat nami dope hanami marminggu on. Jadi, age pe sonon, semangat do hanami, Bapa Ephorus. On ma hanami. Ya. Horas, horas ma bani nasiam ganupan. Ya, boi hata horas. Horas, horas, horas. Ya, horas bai Bapa Ephorus. Ya, ya. Boi hatahonon 95% hadir do hanami. Malas uhur, malas uhur, puji Tuhan. Ya, jadi puji Tuhan. Jadi Bapa Ephorus, songon na sharing nongkan ai homban nami. Ketepatan ai ma dua na hona COVID-19 hun jemaat nami on, dua halak, anak boru pe haduasi, ketepatan ma ai boru nami salah sada. Sada borungku do tong, boru Purba. Boru Saragih, halani au boru Saragih, Bapa Ephorus. Oh iya, harus ina. Ya, marga Pasaribu bapa nami. Porhanger Tanah Grogot. Ya. Jadi Bapa Ephorus, boru nami, puji Tuhan, 2 minggu ia isolasi, domma sehat, domma horja use ulakkon, Bapa Ephorus. Jadi anggo hanami Grogot, boru nami boru Purba pe domma sehat, domma mulak hu Bontang, domma horja use ulakkon. Jadi malas uhur sampai sondahan on, sai andohar ma hanami, sai ipadaoh Tuhan ma parnaboritan COVID-19 on, daoh ma humban nami, Bapa Ephorus, tene. Amin, amin, amin. Ea. Jadi songon anggo sosial ekonomi, puji Tuhan, Bapa Ephorus, hanami ijon boi hatahonon, boi berdampak do namin, tapi lang pala parah tumang. Ya. Jadi puji Tuhan, Bapa Ephorus, iurupi Tuhan pe hanami, ibere pe bennami sipanganon, siinoman siganup ari, lang hurangan hanami. Amin, puji Tuhan, puji Tuhan. Lambin pasu-pasu ma nasiam. Iya, Bapa Ephorus. Jadi ea dong bisik-bisik ni huria nami na legan. Jon ma sekalian ipadas hanami tene, Bapa Ephorus, lang pe on hubunganni pakon ni COVID, tapi dong do tong hubunganni pakon keberadaan nami, ai ma sihol ma hanami peletakan batu pertama i gereja nami. Jadi tertunda ma ai halani PPKM on. Tapi boi roh Bapa Pandita nami na laho melaksanahon peletakan batu pertama on. Jadi tonggohon ham hanami, Bapa Ephorus, tongtong hanami sada uhur nami, haganupan huria na dong i Pos PI Tanah Grogot on, ase boi hanami tongtong marsada, semangat laho pajongjongkon rumah panombahan nami. Ai ma gereja. Tapak nami domma dong, Bapa Ephorus. Iya, tongkin nari na mandua be. Amin, amin. Jadi tonggohon ham. Malas uhur. Ya, tonggohon ham, ase boi secepatni boi ilaksanahon peletakan batu pertama on, janah ipasu-pasu tongtong hanami, ase semangat, marsada uhur, laho boi pajongjongkon gereja on. Tapi Amin, amin, amin. Ya, ai ma dong dope. Nai ma, ya. Nai ma humben nami, Bapa Ephorus, haganupan hita. Kurang lebihni mohon maaf humben nami, ai ma huria Pos PI Tanah Grogot. Shalom, horas ma hubanta. Shalom, horas. Terima kasih, Nang. Terima kasih. Terima kasih ma hubani nasiam, kuria Pos PI Tanah Grogot. Sonari itoruskon hita use hubani kuria GKPS Persiapan Marturia Modang. Horas ma bamu, Bapa Ephorus nami. Horas, Bapa, horas. On ma hanami, kuria, persiapan mangkuria monang. Halani jarak tempuh mungkin bani hasoman nami, lang pala boi roh bani panorang. Halani perlu ibadas nami, Bapa Ephorus nami, bahasa ia gedung Naibata bani panorang, gedung gereja GKPS on adong di Korea. Jadi, maklum ma hita jai, porini pe lang haduduk hanami dong bani panorang on, andohar pitah halani cuaca ma. Bapa Ephorus, di bahasa nami, perlu do homa ipatandahon ijon, sirsir do hanami pe AMJ markuria monang. Malas do uhur nami, halani bani panorang on, panorang na jenges ma nuan bennami, halani boi hita marjumpah bohi, hansi pe lewat Zoom sonon. Jadi na songon na tang porlu sipadasan nami jon, taringat hubani COVID-19, bahan nami seng pala nami sadia mardampak. Tapi halani Tonduy Napansing do gati marsora ibagas uhur, jadi keputusan ni pemerintah dihut do hanami tong berpartisipasi, ia lang pe tarbaen mangurungi, itu pala ulang mangurati pemerintah, nah, itu Bapak Ephorus. Jadi lebih ni ai bani kuria nami boi hatahonon sahalak tumang dessa naposo ni kuria, hanya aku sandiri na ongga sompat hona COVID i Samarinda. Tapi puji Tuhan, domma malum, janah domma pulih. Waktu dekat, boi ma mulak use mamonangkon kuria ni. Selanjutnya Bapak Ephorus, kami songon ididah hita do tangkas inganan nami on, boi dope idahon na hurang na ijan pakon ijon, termasuk songon sarana parhunjuran nami, kursi. Anggo menurut rencana nami, nami sihol do uhur laho mambaru, melengkapi fasilitas gedung di gedung gereja on. Tapi halani pandemi na masa bani panorang on, untuk sementara fokus ma lobei menjaga kesehatan. Jadi, arap ma uhur nami, Bapak Ephorus nami, mudah-mudahan ma tumang pandemi on segera berlalu, hamukan dunia, ase boi hita ulang use maribadah, pakon mardalan ma ekonomi songon sedia kala, bahkan marhitei ibadah KPI ta bodari on sai lang be pitah sahap tumang bahwa bahasani sitongon-tongon ma hita ipargogohi marhitei ni ibadah na dob ibadah Bapak Ephorus nami hubani haganup kuria ni Resort Kalimantan Timur bani bulan on. Jadi lang Ai ma tongon, ai ma tongon. Jadi, terima kasih ma tongon nami. Selamat ma, horas ma tongon nami hubani Bapak Ephorus nami. Terima kasih. Salam hubani nasiam ganupan, kuria GKPS Persiapan Marturia Modang. Tuhan memberkati. Horas, horas. Iya, iya, malas uhur. Ya, terima kasih ma hubani nasiam, kuria Persiapan Marturia Modang. Sonari ondos ma hubani kuria GKPS Samarinda. Ya, horas ma hubanta haganupan, terlebih hubamu Bapa Ephorus nami. Selamat malam. Horas, horas, horas. Selamat malam, Bapa. Anggo au goranhu Sintua D. Sumbayak, janah domma emeritus bulan onom on di. Berarti sekitar 2 bulan na salpu tene. Sadalan homa songon kata pembuka ni pandita resort nami nongkan ai. Artini booming ni COVID-19 i huta nami on hurang lobih 2 bulan na salpu. Janah porlu homa patugahon nami, sanggah ijai ma homa hanami bani tingki ai emeritus. Tuh. Jadi hun gereja ma artini iboan hanami hu rumah sakit. Wah. Jadi halani magin do homa hanami piga-piga halak i rumah, halani dong boru nami rumah, dong hela nami, inang nami, au sandiri, dong do homa piga-piga sakit, merasakan songon na, apalagi homa rumah nami i pinggir dalan banggal, ra do sampai tongah borngin lopus ambulan, santabi hubamu na laho hu penguburan. Sementara i rumah nami dong na hona sisonai ai. Artini dong ma instruksi hubani na mambotoh, ase isoman ma lobei nongkan na dua halak na i rumah ai, ai ma hela nami pakon boru nami. Jadi kebetulan Ephorus humbani boru nami on dong pahompu nami sianggianni bani panorang ai marumur 3 bulan. Iya, iya. Jadi on ma gabe pergumulan bani nami tingki ai. Jadi doras mangindo hanami hubani Naibata, sonai age huria in melalui pandita nami boru Manullang, janah dong do kunjungan-kunjungan humbani anggota jemaat pe hasadaon ai taridah do lungun uhur, tapi malas uhur. Naha do manggoran ai Bapa Ephorus. Anggo domma roh telepon, ada makanan tergantung di depan rumah. Halani na lang bulih pajumpah hanami apakon na mambere malas ni uhur ai. Jadi turun ma hu toruh artini na mambuat, tapi dong do homa na boi naik hu rumah, tapi dong do homa na igantungkon ma i dinding ni rumah. Jadi malas uhur, tapi songon na lungun uhur. Jadi sipatugahon nami, hasadaon nami Samarinda pasal sisonai ai, artini taridah do sanggah booming ni COVID-19. Puji Tuhan, puji Tuhan. I Samarinda marsiurupan, marsitogu-toguan, janah domma ra ibotoh ham homa halani ihatahon ham do nongkan ai Ephorus, paima das pe hita hubani KPI-ta on, domma igoran pandita resort nami, piga na hona na hona i Samarinda, i Balikpapan, haganup i Resort Kalimantan Timur. Jadi artini Bapa Ephorus, sipatugahon nami sahali nari, on ma hasadaon nami, artini marsiurupan do hanami hubani na hurang, marsiurupan do hanami hubani anggo dong na ibagas na hurang sehat, ronsi sonari, ronsi panorang on, mardalan do ai ibagas na dear, ibagas na torsa haganupan. Jadi ai ma ra tene, seng pala marganjang-ganjang igoran ni hanami, artini. Tapi anggo sonari Bapa masih sehat ganupan kan? Siam? Masih sehat ganupan kan? Anggo sonari. Ya, puji Tuhan, Bapa Ephorus. Puji Tuhan. 14 ari do na boron instruksi ni ai, seng ipajumpah anakni pakon orang tuani. Jadi dob si ai ipareksa ma use, hape domma negatif, malas uhur. Jadi ai ma doras ni tonggo ai ni uhurhu, tarima kasih ma hatahonon nami, puji Tuhan ma. Selamat malam ma hubanta haganupan. Horas ma. Terima kasih. Salam ma hubani nasiam ganupan. Age hubani keluarga tene Bapa. Hubani nasiam na dong i KKPS Samarinda. Kalau Tuhan mangkasomani, mamasu-masu nasiam tongtong. Iya. Na hun Samarinda? Oke, adong pe. Ya. Selamat malam bani hita ganupan, terlebih bani Bapa Ephorus nami. Malam, Inang. Malam. Ya, au boru Damanik, Bapa. Ya, na mangalap Sintua P. Silaban. Iya, horas. Ya, jadi sharing sonari maksud bani panorang Covid on. Hanami ma terakhir na terpapar hang GKPS Samarinda on. Oh. Baru selesai isoman ari Jumat na lewat. Waduh. Jadi terpapar ni periksa tanggal 26 bulan 8. Jadi baru selesai nari Jumat ai. Puji Tuhan, Sehat do hanami haganup sarumah, holan bapa nami do na lang hona. Niombah tolu halak, tambah sada anggi nami. Jadi lima halak ma hanami na hona. Tapi puji Tuhan, halani semangat do hanami, janah lang pala gobir hanami, halani bani pas hasil PCR ai, dong do ibere keterangan ni naha kondisi nami. Janah halani pos uhur bani Tuhan, semangat, kuria pe tetap mendukung di dalam doa, semangat homani tongtong manonggohon hanami, mambere aha na porlu. Puji Tuhan, seng sompat pala magou pala rasa. Jadi laga-laga do mangan. Jadi podas do mamalum. Halani nini anggo lang laga mangan kan. Iya, iya. Jadi puji Tuhan ma ya, segala vitamin, segala obat, segala makanan, Iya, iya. boi do ikonsumsi hanami, hassi pe memang sompat ya tidak ada penciuman, ijai ma terpikir hanami bahwa penyakit yang kami derita itu tidak normal. Anggo songon na pilek biasa do, barangkali tidak terlalu kami pikirkan. Tapi ketika lain daripada yang lain, ijai ma dong tanda tanya, tapi pos uhur nami, ipargogohi Tuhan do hanami mandompakkon haganupan ai. Amin, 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 amin. Janah ya piga-piga jemaat mase boi hona, ya seng na botoh nai ma na masa, ya kita hadapi dengan tenang. Jadi hari Minggu na lewat, halani niombah nami si kahanan lagi kuliah, bahat tugas nini ni, lang sabar ia paimaon 14 ari. Malum ma on nini, tes aja pasti sudah negatif. Percaya aja sama Tuhan nini. Terima kasih. Pas homani nari Minggu ai boi ma hanami pertama marminggu hu gareja on. Jadi on ma hanami paduahalihon hu gareja on, dob konsi PPKM tanggal 4 bulan 7. Ipukahon di PPKM ai, on ma. Jadi puji Tuhan, anggo semangat do tong hita, janah marondos bani Tuhan, mandoding gogoh-gogoh, pasti do itangihon. Janah ai ma sehat-sehat do sonari hanami haganup, kuria GKPS Samarinda, hassi pe ibagas borngin on, lang boi roh ganup, halani memang sadari on songon nokkan ai nini par jemaat Grogot lang roh udan. Hape nantuari banjir do kota Samarinda. Halani udan do mulai pagi das hubani sore. Oh, mate ni. Mulak hanami marmingguan. Jadi memang iahapkon hanami do tongtong panogo-nogoon ni Tuhan bani goluh nami siganup ari. Halani ai, pangindohon hanami homani gomos bamu, tongtong tonggohon ham hanami haganup, kuriamu i GKPS Resort Kalimantan Timur on, halani padaoh-daoh do ephorus nami. Iya, iya, iya. Sada pakon ni na lain. Paling donok ma hanami hu Balikpapan bisa jarak tempuh 2 jam. Legan ni ai untuk pos PI Tanah Grogot, pakon ni Marturia Modang daoh do maningon menyeberang. Jadi halani ai ma pangindo nami sehat-sehat hanami haganup, sonai ge inang pandita, bapa pandita, sonai ge pikar, ase boi mardalan pangidangion ibagas na dear. Tarima kasih ma, horas ma hubanta haganupan, horas ma bani bapa ephorus nami. Lebih sehat ni ma inang, lebih sehat ni, ya. Ya, Tuhan memberkati ya. Oke, horas, horas. Dong ape? Iya, iya. Dear, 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 Bapak. Oke. Horas, Bapak Ephorus. Horas, horas, Bapak. Iya, terima kasih. Jadi ini uhurku, halani domma nangkin iawali humbani piga-piga jemaat i Samarinda. Na parlobei huperkenalhon diriku, Sintua Ritson Purba Siboro. Jadi, anggo status ijon sebagai bapak rumah tangga, bapak keluarga, tapi lang dohot marminggu bodari on. Halani nongkan ai. Hanami sekeluarga homa hona COVID. Oh. Jadi haganupan. Janah na paling parah hanami ma. Jadi sempat do agak drop gitu ya. Pokoknya songon hata nongkan ai ma sudah kesempatan kedua kali. Oh. Ibere Tuhan untuk manggoluh use. Domma piga dokah, domma piga dokah simalum, Bapak? Mulai COVID hanami tanggal 6 Juli. Ya, 6 Juli. Juli ya. Janah ya sudah hampir 3 bulan ma, laho 3 bulan ma. Jadi puji Tuhan, ibagas kondisi ai memang agak gobir do hanami. Halani au sandiri irawat i rumah sakit, sementara na i rumah isoman haganup. Jadi lang adong be na mangatur sidea, halani hona haganup. Iya, iya. Bagas kamar ai. Jadi memang hupaksa ma hun rumah sakit supaya saya diizinkan pulang duluan. Jadi 7 hari irawat rumah sakit, mulak hu rumah. Memang kondisi sangat memprihatinkan halani haganupan sidea menempati kamar masing-masing. Santabi lang adong be na marmasak. Iya, iya. Lang adong be na mangatur sidea, gale ma haganupan. Jadi mangidah ai memang hupaksa ma diriku use untuk bertindak manlahoi marmasak. Hape justru au ma use drop. 2 hari infal ma use i rumah. Janah halani memang au pe dong do komorbid. Ada penyakit bawaan juga. Jadi sempat ma apakah harus kembali hu rumah sakit pakon na legan. Tapi halani kondisi ijon waktu ai haganupan bahat tumang pasien janah rumah sakit penuh. Penuh. Akhirni iusahahon ma halani hasadaon ni kuria, iupayahon ma homani pengadaan gas oksigen, irawat ma hanami i rumah haganup. Tapi puji Tuhan, halani tonggo ni kuria on, pangurupion ni kuria on haganup, hasadaon ni kuria, malum ma hanami das hubani bodari on. Jadi tarima kasih ma. Ai dassa, jadi tonggohonon supaya berani juga menghadapi tantangan na laho sidompakkonon bani ari-ari na laho roh. Janah sibobanhonon ibagas tonggo niombah nami adong siampudan. Ia sietekan. Kebetulan ia kuliah ijon, tapi pingin kuliah hu Kampus Merdeka, hu Jakarta. Jadi lang ibere hanami dope borhat ia, halani kondisi ni lagi lape das 3 bulan. Tapi ipangindo do harus secepatnya berangkat. Jadi on ma pergumulan bannami apakah harus diizinkan atap lang. Tapi ai ma sitonggohonon, Bapak Ephorus. Terima kasih ma. Roh sehat ni ma nasiam, Bapak, ya. Tuhan memberkati. Ya, ya, ya. Wah, itu sonari do sodap maturi-turihon ai, tapi anggo sanggah mengalami itu luar biasa itu. Iya, iya. Terima kasih. Puji Tuhan ma, Bapak. Ya, santabi Bapak Pendeta Resort, mungkin melebihi waktu tene. Salom, horas ma hubanta haganupan. Horas, horas, Bapak. Ya, bani Bapak, ya, Bapak Ephorus nami. Ya, malas uhur, borngin on, boi mardalan ibadahta ibagas na dear. Ya, hanami, Sintua Herdin Purba, ya, na sonari on kebetulan sebagai pengantar jemaat i GKPS Samarinda. Iya, horas, horas. Nah, jadi, ya, marhite teknologi tene. Boi hita pajumpah, age pe ibagas layar. Ya, boi ham secara langsung, ya mambere ya ambilan i tongah-tongah ni kuria GKPS Resort Kalimantan Timur. Ya, mudah-mudahan ya ke depan lang holan i layar namin tene. Boi dong perjumpahanta ke depan, boi ham roh Kalimantan Timur. Tonggo hita, harapan pakon tonggo. Jadi mudah-mudahan sehat-sehat hita ganupan, sehat-sehat ham ibagas pelayanan. Ase boi mardalan haganupan horja i tongah-tongah ni GKPS. Jadi na songon manambahi humbani jemaat nongkan ai ya terkait hubani ya kondisi Covid. Ya memang i kuriata GKPS Samarinda adong do na terpapar kurang lebih 25 halak. Jadi cukup banyak. Jadi nongkan ai domma sebagian na mambere ya kesaksian tentang Covid. Janah bahat dope sebetulni. Jadi anggo i jumlah nongkan ai songon na isobut hanami kurang lebih 25 halak. Iya, iya. Memang ya songon na ipadas ni Bapak Ephorus nongkan ai, ya memang bahat do dampak halani si Covid on. Ya dari segala aspek kehidupan manusia terdampak do halani Covid on. Secara khusus i GKPS Samarinda, ya anggo ihatahon hassi pe memang bahat nongkan ai na terpapar, tapi secara ekonomi boi hatahon on pasti terganggu do. Iya, iya. Namun demikian lang pala artina songon na pos pe igrogot nongkan ai hurang lobih do. Lang adong pala hatahonon na benar-benar stuck. Iya, iya. Sehingga puji Tuhan, puji Tuhan. Ya, jadi ai ma secara umum kondisi ekonomi. Iya. Ya humbani na hurang lobih 25 ai, ya puji Tuhan, boi do pulih haganupan ibagas na sehat. Amin, puji Tuhan, luar biasa. Jadi puji Tuhan. Ya humbani kondisi na sonari on mungkin hanami hurang lobih ma on 50% na hadir on. Halani mungkin adong parhorja lang mulak ope, mungkin adong homa kegiatan na lain. Jadi ya songon na ihatahon ni ham nongkan ai melalui ambilan. Ya sai anggiat ma memang dalam kondisi sonon ya haganupan kuria in boi ya dohor hubani Tuhan. Halani memang ya dengan dekat dengan Tuhan hita boi semangat, hita boi marpangarapan tongtong hubani Tuhan, janah boi tarhorjahon hita haganup. Ya aha pe na masa boi dompakkon hita manakala kita dekat kepada Tuhan. Amin. Dan kita yakin songon hata ni ambilan ai nongkan ai, ya anggo dohor hita hubani Tuhan, ya bahasa berkat Tuhan akan baru setiap hari. Amin, amin. Jadi sai anggiat ma ya satonggo hita haganupan, terlebih hubani Bapak Ephorus, ya tonggohon ham hanami i Kalimantan Timur on, mungkin on ma GKPS na terjauh ra resort. Ya Hasiatar. Ya. Dong dope Bali dah, dohot dai. Ya. Jadi GKPS sonai anggo satonggo do hita tontu ya horas-horas hita haganupan, boi do mardalan haganupan horja ibagas na dear. Jadi mungkin ai ma na boi padas hanami ya atas nama GKPS Samarinda. Hanami padaskon salam hubani Bapak Ephorus, sai anggiat ma ham sehat-sehat, ya mardalan haganupan horja pangidangion, ase dear mardalan GKPS-ta on. Amin, amin. Hanami hurang lobih ni hanami mangindo maaf. Tarima kasih ma. Amin. Tarima kasih ma, tarima kasih. Age sali nari hubani nasiam GKPS Samarinda. Horas ma bani nasiam, semakin sehat, diberkati Tuhan nasiam ganup. Iya. Amin, amin. Boi ma raise hand. Ase boi sobutkon hanami hunjon. Oh iya. Hun gereja ma gan lobei sahalak sambil paimahon raise hand bani sintua JB Sumbayak rekam. Selamat malam, horas Bapak Ephorus nami. Horas Bapak, horas Bapak. Au margoran Sintua JFC Sumbayak, anggo i kuria on selaku bendahara kuria. Ya, jadi adong dua do na sihol na sipadason nami, sharing, na parlobei ma ai sharing pasal parkuriaonta, terlebih i GKPS Balikpapan. Hampir 32 tahun lebih ma GKPS Balikpapan, das hubani panorang on, Bapak Ephorus, na gabe kerinduan, na gabe sura-sura, na domma iperjuangkon hanami kurang lebih 20 tahun adalah surat IMB. On do sampai sonari na lape boi tuntas. Jadi pangarapan nami, atap dong holi advis humbani biro hukum atau LBH na adong i GKPS, hira-hira boi manguripi hanami na. Ianan ni garejanta on, lang adong gabe parsoalan, hassi tetanggata ijon, simbalokta ijon do, na memang lape boi otik mungkin manjalo. Sasintongni anggo bani tuturian ni na parlobei hanami ijon, bahasa gareja on ma na parlobei adong, baru adong perumahan i sekitarni. Ai ma na parlobei na sihol padasan nami secara parkuriaon. Na paduahon, pasal nongkan na isobut hita, isobut hasoman nami na hun Grogot, na hun Modang, age hun Samarinda, pasal Covid na hona. Jadi, Oh, iya, iya. Cuci darah. Juli. Betul. Iya, iya. Tuhan, puji Tuhan, Bapak. Oh, iya, iya. Amin, amin. Terima kasih, terima kasih, Bapak. Horas, horas, Parhorja. Horas, Parhorja. Ya, ya. Puji Tuhan, puji Tuhan, Bapak. Ya, ya. Puji Tuhan, puji Tuhan. Ai do pita ni. Menurun tenang. Amin, amin. Amin. Malas uhur, Bapak. Ibu kota. Amin. Terima kasih panorang nami, janah horas ma hubani nasiam haganupan tene na dong i Balikpapan. Ya, age hubani haganupan keluarga na domma pulih, jadi Tuhan menyertai, memberkati, lambin sehat-sehat nasiam tongtong ipasu-pasu Tuhanta. Shalom, horas. Iya. Horas, horas ini. Ise goran ni inang, ise goran ni betul? For Minggu ya. Ya. Terima kasih, Nang. Padas ham salam sama mereka ya, ini keluarga. Ya, ya. Ya. Panorang hubani Bapa Ephorus na laho marespon haganupan sharing na humbani kuriatta, paima ai holi iondoskon hanami dob konsi itanggapi ham, ondos hubani MC holi dua pribadi, baru itutup ham holi ya manonggohon haganupan. Kasih ma, Pak. Ya, dear pandita nami, terima kasih ma hubanta haganupan. Nasiam, Bapa Inang, kuria na hinarga ni Tuhanta, na dong i GKPS Balikpapan, GKPS Samarinda, GKPS Persiapan Marturia Modong, sonai age hinaholongan ni Tuhanta, Pos PI Tanah Grogot, bani haganupan sharing na ipadas nasiam. Akhirnya kita melihat bahwa semuanya bermuara pada kemuliaan Tuhan, kasih karunia Tuhan. Ternyata terus dan terus bekerja, talar do ai ibagas na manramotkon kuriani. Ipasu-pasu janah ipargogohi do kuriaNi ibagas na mandompakkon bage-bage pergumulan age i tongah-tongah ni kuria. Marhitehon ni on ma homa hanami secara khusus padaskon salam humbani pimpinan sinode, ijon do namin sekjenta, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, tapi halani domu hubani tugas nongkan lang boi rup hanami, ase hanami ma ijon padaskon salam humbani pimpinan sinode GKPS, sonai age haganupan pandeta, sonai age na marhorja i kantor sinode GKPS, hubani nasiam haganupan kuria ni Tuhanta na adong i GKPS Resort Kalimantan Timur. Hubani nasiam pandeta nami, age hubani vikar, hubani nasiam pengurus resort, Protestan Sinode Bolon, sonai age PHMJ, bani haganupan kuria, sonai age pengurus-pengurus seksi, age majelis haganup tene, tongah-tongah ni kuriata. Ibagas hasadaonta lambin-lambin sada ma tongon hita, ibagas na mangkobaskon horja pangidangion i paon anggur ni Tuhanta. Marhitehon on ma hanami padaskon salam hubani haganupan keluarga na sedang dalam proses pemulihan terus. Hassi pe lang be hatahonon terpapar COVID be, tapi sudah pulih kembali, lambin-lambin sehat ni ma nasiam haganupan. Age ibagas pekerjaan, sonai age bani haganupan pangidangionta. Tuhanlah kiranya menyertai, melindungi, dan memberkati haganupan kuria ni Tuhanta na adong i GKPS Resort Kalimantan Timur. Na i ma hata hubennami ibagas na laho mangujungi, ai ma sharingta ibani panorang on, na ondoskon ma hubani MC, ase ibobai hita laho mamuji Tuhanta, ase tongon bani haganupan dear layak ni Tuhanta, lambin marsangap marmulia ma Tuhanta in tongtong i tongah-tongah ni pargoluhonta, janah hita pe haganup kuria hinaholongan lambin ipasu-pasu Tuhan. Ondos hanami hubani MC. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Ephorus. Sada nari, Pak, adong mangindo tonggo kuriata on GKPS Balikpapan, Inang Frina boru Simarmata. Hah? Inang Frina. F ya? Ya, F. Frina boru Simarmata, Mama Cece. Bagas parnaboriton ia bani panorang on, Pak. Ya, ondos ma hubani nasiam MC. Kuria ni Tuhanta. Jadi sonari das ma hita panorang na laho marespon sharingta bani borngin on. Jadi paima itutup tonggo nangkin oleh Bapak Ephorus-ta, iundang hanami lobei haganupan hita martonggo secara pribadi. Sembari singer menyanyikan Roh do Ham dengan Lembut, iundang hanami hita haganupan kuria ni Tuhan, ija pe marianan, mari berdoa secara pribadi. Memang betul, pandemi COVID-19 ini membuat hidup kita merasa sesak. Memang benar ya Tuhan, ketika kita merasakan sakit karena pandemi ini, di saat itu juga kita seakan menyerah kepada Tuhan. Memang benar, ketika kita telah sembuh dari COVID, kita bersukacita. Tapi ternyata masih ada lagi yang membuat kita gelisah. Bagaimana dengan ekonomi kita ya Tuhan? Bagaimana dengan ekonomi saya ya Tuhan? Mungkin di antara kita ada yang kehilangan pekerjaan karena pandemi ini. Mari kita berdoa. Doakan pergumulan kita secara pribadi. Mungkin kau kehilangan saudaramu yang terkasih karena pandemi ini. Mari doakan itu. Mari doakan. Mungkin kau sekarang merasa lelah menghadapi kehidupan ini. Sampai kapan kami, Tuhan, menjalani kehidupan yang berat akibat pandemi ini? Doakan itu, saudaraku. Doakan itu. Mari doakan itu dulu secara pribadi kepada Tuhan. Sampaikan semua pergumulanmu kepada Tuhan. Ya, Yesus. Yakin dan percayalah. Ya, Tuhan. Sonaha pe hasosakanta in, boi do ipamalum Naibata hita. Sonaha pe borinta mandalani goluh on, porsaya, iporsayai hita. Tuhan sanggup memulihkan kita. Mari doakan, saudaraku. Percayalah, ketika kita merasakan hidup ini sepi, kadang dengan penderitaan ini seolah-olah Tuhan jauh. Tapi percayalah, Tuhan itu dekat. Tuhan mengerti pergumulanmu. Tuhan mengerti isi hatimu yang berat itu. Percayalah, Tuhan mampu memulihkannya. Dong do Ham bani hasosakanki, Tuhan. Dong do Ham bani hasosakanki. Dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, sonai do tong. Roh do Ham, roh do sondangmu, roh do sondangmu, Tuhan. Roh do sondangmu, sonai do tong. Roh do Ham manoguan. Ibagas uhur na martarima kasih, pakon na mamuji-muji goranmu bani haganupan dear layak. Iramotkon Ham do kuriamu haganup. Iramotkon Ham do kuriamu GKPS Resort Kalimantan Timur. Iramotkon Ham do kuriamu GKPS Balikpapan, GKPS Samarinda, GKPS Persiapan Marturia Modong, Pos PI Tanah Grogot. Iparmudu Ham do ibagas holongmu ale Tuhan. Pori pe bani piga-piga panorang na salpu, maningon maruntol kuriamu ibagas na mandompakkon tantangan hinorhon ni COVID-19. Tapi lanjar ipatalar Ham do hagogohonmu ale Tuhan, na mangatasi haganupan age holsoh, age horu ni uhur, gobir ampa biar ni jolma. Bapa, ipuji hanami goranmu bani haganupan dear layakmu, bani habanggalon ni goranmu, hasangaponmu ale Tuhan. Ase lambin paganda Ham ma tongtong age pasu-pasumu hubani haganup kuriamu, na pabayuhon gogoh, na pabayuhon age hajorgiton ni parangkulaon, na pabayuhon pasu-pasu i tongah-tongah ni kuriamu, janah hasadaon ni uhur, hasadaon ni riah tongtong, ibagas na laho marhorja mangidangi i lobe-lobemu. Bapa, elekkonon nami do hubamu age ibagas borngin on. Ham ma na mamparmahani haganup kuriamu ibagas holongmu. Pinuji ma Ham Tuhan bani haganupan dear layak. Secara khusus age ibagas borngin on, itonggohon nami do hinaholongan nami, niombah ni sintua Ritson Purba, na hun GKPS Samarinda, ibagas pergumulanni na laho melanjutkon studi hu Jakarta. Bapa, urupi Ham hinaholongan nami in. Ramotkon Ham ia, pasu-pasu Ham ia, janah bere Ham age habotohon na humbamu, peluang-peluang na jenges, na tang sidearan ma bere Ham homa hubani ale Tuhan. Ase boi ia maraih na tang sidearan homa age i tongah-tongah ni pargoluhonni, age marhiteihon ni studi, marhiteihon ni haganupan pasu-pasu dear layak pangkasomananmu hubani. Halani ai Tuhan, rap pakon Ham ma ia, age bani na menuntut ilmu bani studini ale Tuhan. Ramotkon pasu-pasu Ham hinaholongan nami Bapa Sintua Ritson Purba, sonai age keluarga, bagas haganupan pergumulan age tongah-tongah ni keluarga pe, age tongah-tongah ni kuriamu pe. Secara khusus tonggohon nami do homa age hinaholongan nami Bapa Sintua J. Sumbayak, na hun kuria GKPS Balikpapan, juak-juakmu na mangidangi, na manggalangkon dirini age tongah-tongah ni kuriamu gabe bendahara kuria. Bapa, ididah Ham do homa age pergumulan i tongah-tongah ni keluarga hinaholongan nami on. Malas uhur nami halani pasu-pasu Ham, iramotkon Ham do sidea i tongah-tongah ni age na masa na parpudi on. Bapa, age secara khusus bani panorang on itonggohon nami simatua ni hinaholongan nami in, sonai age lawe ni hinaholongan nami in, na ibagas proses pemulihan, perawatan medis, ibagas proses penyembuhan. Bapa, Ham ma tongon na mambere hamalumon hubani sidea, na mambere gogoh parangkulaon hubani sidea, na mamasu-masu sidea tongtong ibagas haganup dear layak. Porsaya do hanami, Ham do na margogoh laho mangondoskon na tang sidearan bennami ibagas haganup goluh nami. Ronsi hamalumon pe ale Tuhan, pasu-pasu na humbamu mardapot-dapot tongtong ipatalar Ham tongah-tongah ni kuriamu. Secara khusus tonggohon nami ibagas borngin on juak-juakmu Sintua Forminggu Delmart Haloho, na hun kuria GKPS Batu Onom. Bapa, itangar hanami adong gangguan infeksi paru-paru na marpangkorhon hubani fisik. Bapa, urupi Ham ma hinaholongan nami in bani partambaranni. Ham Tuhan na mamasu-masu tambar age dokter, tenaga medis, na sihol pakeonmu laho mangondoskon hamalumon na humbamu hubani hinaholongan nami in. Ham na papansingkon angkulani, na pabayuhon, janah na mambere hajorgiton ni parangkulaon bani ale Tuhan. Pos do uhur nami Tuhan, na margogoh do Ham laho pamalumkon hinaholongan nami in. Itonggohon nami do age haganup keluarga na dihut mangahapkon pergumulan, na dihut mendukung ibagas tonggo, na dihut tongtong mambere age hadirion ni sidea laho mendukung proses penyembuhan in ale Tuhan. Ase bere Ham gogoh na humbamu, malas ni uhur ronsi haporsayaon na humbamu hubani haganupan keluarga, tongtong marpangarapan hubamu bani haganupan pergumulan ni sidea. Urupi Ham ma sidea tongtong ibagas holongmu. Ase tongon jumpah ma hamalumon hubani hinaholongan nami in Sintua Forminggu Delmart Haloho. Secara khusus age ibagas borngin on, itonggohon nami hinaholongan nami Inang Frina boru Simarmata, na ibagas proses penyembuhan. Bapa, Ham do na mambotoh tangkas age morga ni naborit hinaholongan nami in. Ham ma Tuhan na bastu, na mamasu-masu angkulani, age usaha-usaha medis na ipake Ham laho pamalumkon hinaholongan nami in. Pasu-pasu Ham sidea haganup ale Tuhan. Ase marhiteihon ni pangurupionmu tongon, jumpah ma hamalumon hubani hinaholongan nami in. Age haganup keluarga na manonggohon, janah na mendukung, na patalarhon holong ni sidea laho mangurupi hinaholongan nami in. Ham na mamasu-masu sidea Tuhan, ibagas pasarihononmu jumpah tongtong age gogoh, laho marhatengeran hu Bamu, laho marpangarapan mamuji pasangapkon goranmu. Bapa, age ibagas borngin on itonggohon hanami do haganup kuriamu ronsi haganup program-program kegiatan i tongah-tongah ni kuriamu. Age sura-sura ni kuriamu Pos PI Tanah Grogot na sihol manlaksanahon patibal batu onjolan, age program-program na legan pe na dob iranggihon i tongah-tongah ni kuriamu ale Tuhan, na adong i GKPS Resort Kalimantan Timur. Ham ma Tuhan na mamasu-masu haganupan in boi mardalan ibagas na torsa bahen hasangapon ni goranmu. Sonai age pergumulan ni kuriamu, kuria GKPS Balikpapan secara khusus dalam hal perizinan. Bapa, urupi Ham ma age kuriamu ibagas na mamikirhon na porlu domu hubani totorsa ni pangidangion i tongah-tongah ni kuriamu. Bapa, itonggohon hanami do homa age haganup juak-juakmu, haganup majelis i tongah-tongah ni kuriamu, na dob ipilih Kam, itodoh Kam gabe sipangidangi i kuriamu. Ham ma tongtong na pabayuhon gogoh bani sidea laho mangidangi age haganup keluarga ni juak-juakmu. Ham ma tongtong na mamasu-masu, na porlu bani sidea Ham ma tongtong na mansarihon domu hubani holong ampa idop ni uhurmu. Ase ibagas pasarihononmu margogoh na bayu ma tongtong haganup juak-juakmu, jongjong i tongah-tongah ni kuriamu gabe sipangidangi, janah gabe pasu-pasu age keberadaan ni haganup juak-juakmu, na mamasu-masu haganup kuriamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haganup dear layakmu. Age ibagas borngin on hu Bamu hanami marondos. Tonggohon hanami do age pandita nami, sonai age keluarga, sonai age vikar nami na mangidangi i tongah-tongah ni kuriamu. Bere Ham gogoh, hauhuron na humbamu, sonai age pasu-pasu na humbamu, ase tongtong margogoh sidea ibagas na marmalas ni uhur manggalangkon hadirion sidea, na laho gabe sipangidangi i pohon anggurmu bahen hasangapon ni goranmu. Pinuji ma Ham Tuhan, ondoskonon nami do age haganup kuriamu ija be pe marianan. Ham ma na mamasu-masu haganup kuriamu GKPS, ase marbanggal magodang ma kuriamu bahen hasangapon ni goranmu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, mangajamkon holong ampa idop ni uhurmu na ipatalar Ham marhiteihon ni Kristus Jesus Tuhan Sipaluah hanami. Martonggo hanami hu Bamu. Amen. Selalu berganti. Badai hidup juga telah menanti. Namun yang pasti akan selalu menyertai. Mari untuk bangkit berdiri. Kita nyatakan komitmen hidup kita lewat pujian. Tuhan selalu menolongku. Musim akan selalu berganti. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Tuhan selalu memberkati kita yang percaya. Tak akan berubah, tak akan berubah. Sampai selamanya. Ku tetap percaya. Angkat tanganmu, saudaraku. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan Yakinlah kepada Tuhan. Tuhan akan melindungi kita. Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku. Katakan dengan iman. Selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidup. Suara yang keras, saudaraku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Selalu menolongku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku. Imanku, saudaraku, Tuhan akan selalu menolong kita. Dia mengenyangkanku. Dia mengenyangkanku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Jemaat, kami persilahkan untuk duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita telah menerima dan menikmati berkat Tuhan dalam hidup kita. Sudah selayaknya kita menyampaikan persembahan yang kudus dengan hati yang tulus di hadapan Tuhan. Mari kita berikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Sembari kita mengumpulkan persembahan, mari kita angkat pujian dari Haleluya nomor 466. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere gogoh laho marhorja. Nai ma datang on, nai ma datang on. Nai ma datang on, amen. Sai saur ope ni juma inganan manoburhon boni ni hata in, ase ringgas ma hita janah tongtong mambere buah bai Tuhan in. Mulak ope ni juma inganan manoburhon boni ni hata in, ase ringgas ma hita janah tongtong mambere buah bai Tuhan in. Nai ma datang on, nai ma datang on. Nai ma datang on, amen, sai saut ma sonin. Nai ma datang on. Nai ma datang on, amen, sai saut ma sonin. Bapa nami, pardear layak janah na hunjako bennami, tarima kasih ma ihatahonon nami hu Bam, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham hanami bani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, ro do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Riap hita mandodingkon sadokah Jesus. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganup. Amen. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, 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 amen. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, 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 amen. Amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon hita sambil marsalam virtual hita haganupan. Amen, hupuji Ham Tuhan. Salam hita hasomanta sebelah kiri, salam kanan, hita. Salam sehat. Tuhan mamasuhi hita haganupan. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Domma salosei ibadah KPI-ta bani borngin on, sai andohar ibadah KPI-ta on boi patambah gogohta, patambah haporsayaonta hubani Tuhan. Amin. Jadi acara selanjutnya iondoskon hanami hubani panitia olob-olob, atap adong na sihol ketua panitia olob-olob, atap adong na sihol padaskon. Terima kasih. Shalom, shalom. Janah horas ma homa hubani hita haganupan. Na parlobei sahali, tarima kasih ma hatahonon nami hubani Bapa Ephorus nami. Horas, horas Bapak, terima kasih. Bani kesempatan na domma iluangkon Ham panorangmu bani acara penyegaran iman GKPS Resort Kalimantan Timur on. Na parlobei sahali Bapa, perkenalhon lobei diringku, au Sintua Jarmerianto Sumbayak, horja pangidangion i Resort Kalimantan Timur, au wakil ketua resort sonari. Na paduahon hanami itodoh kuria saga Resort Kalimantan Timur on na laho menjadi ketua perayaan olob-olob 110 tahun pardas ni ambilan i Tanoh Simalungun i GKPS Resort Kalimantan Timur. On ma hanami Bapa Ephorus na domma nongkan ai itangar Ham marhitei sharing humbani na opat kuria, janah bani ranggian ni horja na laho marayak pesta olob-olob resort hanami, dong do piga-piga kegiatan na iadongkon hanami i Resort Kalimantan Timur. On ma na parlobei, ai ma kebaktian penyegaran iman. Dob honsi ai, tanggal 18 on ipamasa hanami marsombuh sihol secara sederhana, janah igoran hanami inggou ni na sihol. Mase ipilih hanami tema ai, halani hanami mangahap buenan ope hanami na i Resort Kalimantan Timur on sebagai perantau. Na paduahon, siholan ma hanami homa bani kebaktian songon na somal bani parmingguanta. Riap pakon hasoman na legan bani maribadah i gareja. Halani sadokah on memang bahatan ma hanami beribadah melalui virtual songon on. Na mangihut ai ma pesta olob-olob ipamasa hanami bani tanggal 26 September on, ase arap uhur nami, ibobohon Ham homa haganupan ranggi ni horja nami na i Resort Kalimantan Timur on bani tonggomu, ase boi mardalan bani haganupan na dear. Janah arap uhur nami boi homa Ham tong dihut bani acara ai, hansi pe melalui virtual ope boi ibaen hita panorang on. Na mangihut, tarima kasih homa hubani Bapa Pandita, Pandita Resort, Bapa Pandita Jerry Calvin Purba, sonai homa Inang Pandita Friska boru Manulang, sonai homa age Vikar Pandita Jan Sidauruk, tarlobih hubani hita haganupan nasiam PHMJ na adong i Resort Kalimantan Timur on. Malas tumang uhurta, domma riap hita pakon Bapa Ephorus tanuan, janah domma itangar hita penguatan humbani Bapa Ephorus, andohar tongon boi ipake hita haganupan ai bani mandompakkon haganupan gulmit ni pargoluhanta, terutama ma ai lang ibotoh hita ope sampe andigan na masa i tongah-tongahta on dompakkononta. Tapi pos uhurta, marhitei penguatan na domma ibere Bapa Eporusta nokkan ai, boi hita lamin margogoh ma tongon hita. Sonai homa age bani haganupan panitia na domma marhorja na sain gogohni, boi hita ipamasa hita tongon sadari on kebaktian penyegaran iman. Tarlobih ma ai bani tim multimedia na domma berusaha sekuat tenaga, Bapa Eporus, mardingat lape sempurna haganupan peralatan multimedia nami, terutama ma ai ita bani Kuria Pos PI Tanah Grogot, sonai age persiapan Marturia Modang. Dengan keterbatasan on ma na boi ipatorsa hanami santorap on. Janah tarima kasih ma hatahonon nami bani hita haganupan, bani kuria na opat, sahali nari marhitei dukungan, semangat pakon kerja kerasta ronsi hasirsironta haganupan, boi mardalan ibagas na torsa kebaktianta borngin on. Ase hita haganupan totap ma hobaskon hita kegiatanta na laho roh, ai ma marsombuh sihol pakon ibadah rayatta. Ase marsipaingatan, marsitonggo-tonggoan, marsidukungan ma hita. Jadi sahali nari, ihatahon hanami, tarima kasih ma hubanta haganupan, tarima kasih ma hubani Bapa Eporus nami, panorang on hanami sandiri sanggah i paromboan do nuan. Jadi tarima kasih ma. Sonai ma ipadas hanami ma hubani host i Balikpapan. Sanggah ija ma hami, Bapa? Posisi. Hanami lagi i Handil, Bapa Eporus, i parhorjaan. Kira-kira 1,5 jam ham Balikpapan. Oke. Ya. Idangi, Bapa, selamat kerja. Ya. Berkati. Oke, iondoskon hanami hubani host i Balikpapan. Oke. Amin, amin. Amin, amin. Oke. Iya. Jadi horas ma hubanta ganup tene, sonai, iya. Horas ma hubanta. Oke, dengar ya. Ya, mari buka kamera masing-masing. Ase marpoto. Marturia Modang. Terima kasih Marturia Modang, Pos PI Tanah Grogot. Terima kasih Samarinda. Hah? Ya, domma siap. Na mambuat foto. Ya, ase buka hita haganupan kamera. Ya, mari kita buka kamera masing-masing. Macan. Satu, dua, tiga. Ya, salinari. Slide kedua, siap-siap. Udah, Chan? Layar kedua. Layar kedua, satu, dua, tiga. Slide ketiga. Oke, habis. Layar tiga. Slide tiga. Udah. Layar ketiga. Oke, mantap, makasih. Ya, domma selesai. Oke, dear. Ya, jadi horas ma hubanta haganup. Terima kasih ma Bapak Ephorus. Oke, selamat mangidangi Bapak, Bapak Rianto Saragi, mangidangi bani olob-olob resort. Ya. Oke. Makanya lo berfoto. Kasih lah. Terima kasih ma hubanta haganupan. Semangat olob-olob. Udah pulang. Aha dulu. Lagi juga ikut lalap. Fotokopi nai. Fotokopi nai. Sudah mamer, sudah mamer minggu. Daftar sama minggu. Anggo sirsir masih ya, saya daftar.